Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera untuk kita semua. Jumpa kembali di channel khusus kesehatan Ngobrol Sehat bersama Profesor Del Fitri Munir. Sahabat sehat sekalian, pada episode kali ini kita akan membahas mengenai pendapat yang beredar di tengah-tengah masyarakat kita sejak zaman dahulu kala, yaitu pemakaian jeruk nipis untuk obat batuk. Kita akan uji secara ilmiah apakah ini memang ada dasar ilmiahnya atau tidak. Kita akan bahas bersama Dr. Indra Zahrini, spesialis THT konsultan. Pada episode ini kita akan membahas sebuah pengobatan secara tradisional sesuai dengan buku yang Dr. Indra tulis ini yang sudah ada di Gramedia ya, pengobatan tradisional antara mitos dan fakta ya, yaitu jeruk nipis untuk pengobatan batuk. Nah, ini kan jeruk nipis itu semua rumah pasti ada ya, sehingga gampang sekali didapatkan dan tentu bisa digunakan oleh masyarakat. Tetapi kita pengen tahu, berdasarkan penelusuran secara ilmiah yang dilakukan oleh Dr. Indra, apa sebetulnya kandungan jeruk nipis ini sehingga bisa meredakan batuk? Silakan Dr. Indra. Ya, jadi berdasarkan literatur ilmiah, apa yang sudah berlaku di masyarakat bahwa jeruk nipis itu sebagai salah satu pengobatan untuk batuk atau radang tenggorokan, ternyata itu fakta, Prof. Artinya ada didukung oleh literatur ilmiah, bukan oleh karena faktor kebetulan atau mitos. Nah, sebenarnya di dalam jeruk nipis itu ada satu kandungan yaitu minyak atsiri. Nah, minyak atsiri ini sebenarnya ada juga di tumbuhan yang lain. Fungsi minyak atsiri ini adalah sebagai untuk anti radang. Jadi berdasarkan penelitian di laboratorium, ternyata minyak atsiri ini bisa menghambat pertumbuhan bakteri, bisa menghambat bakteriostatik, juga bisa membunuh bakteri, bahkan untuk virus. Nah, kita ketahui kalau radang tenggorokan itu paling sering disebabkan oleh virus, 60-70% oleh virus. Virus itu kita ketahui bisa sembuh sendiri asal daya tahan tubuh kita bagus. Tapi dengan pemberian jeruk nipis tentu akan mempercepat, oleh karena virusnya bisa mati dengan jeruk nipis ini, Prof. Iya, memang jeruk nipis ini untuk batuk ini sejak nenek-nenek kita ini sudah ada dilakukannya. Baru sekarang kita menyadari memang ada rupanya bahan-bahan kimia yang berefek ya. Lalu sebetulnya bagaimana sebaiknya cara pemakaiannya, Dr. Indra? Nah, yang berkembang di masyarakat biasanya tidak tunggal, melainkan dicampur dengan kecap. Nah, sebenarnya kecap itu merupakan fermentasi dari kedelai, berfungsi sebagai antioksidan. Jadi pada saat radang, setelah kumannya dimatikan atau virus matikan, kemudian juga ada oksidasinya dengan bertindak sebagai antioksidan daripada kecapnya. Nah, yang paling baik itu, Prof, jeruk nipisnya, Prof, diperas, jangan dicampur air lagi. Diperas dalam sendok, kemudian dicampur kecap. Ya, kecapnya bisa kecap manis, bisa kecap biasa. Sama, yang penting dia ada antioksidannya. Nah, kalau dia sudah dicampur, minyak atsirinya itu berkurang. Sehingga efek bakteriostatik dan bakteriosid maupun virusid berkurang dirinya. Sehingga memang utuh air perasan daripada jeruk nipisnya, Prof. Iya, ini dengan kecap ya tentu menambah enak ya, karena jeruk nipis pasti asam ya, tambah kecap manis, jadi cukup nyaman lah jadinya diminum ya. Ya, ada juga kita telusuri di masyarakat, Prof, tidak dicampur kecap, Prof. Jeruk nipis dicampur madu. Nah, sebenarnya sama ya, madu juga mengandung glukosa, bisa juga antioksidan, tapi memang yang sering berkembang di masyarakat kita telusuri memang kecap lebih sering dicampur dengan jeruk nipis. Iya, baik. Kecap selalu ada di dapur ya. Ya. Jadi kalau rasa manis tentu kita tidak kesulitan memberikan kepada anak-anak ya, yang rasa manis enak pasti mereka suka gitu ya. Iya, baik. Lalu ada enggak ya tuh kira-kira secara teknisnya lah perbandingan misalnya satu biji jeruk nipis itu untuk 1 gelas, 1-2 gelas, bagaimana? Ada enggak itu di literatur, Tendra? Nah, yang literatur yang kita baca, dia tidak dicampur dalam air. Artinya tidak dimasukkan ke dalam gelas, dicampur air, diaduk, kemudian diminum. Bisa juga ada beberapa buku yang menyatakan hanya jeruk nipis. Nah, kandungannya kalau sudah
lebih banyak campuran airnya, tentu juga akan lebih terurai, akan berkurang. Sehingga beberapa literatur menyebutkan langsung di dalam sendok. Dalam 1 sendok itu jeruk nipis kemudian dicampur kira-kira 1/4 sendok itu kecap. Sehingga kalau kita perbandingkan kira-kira 1:4, Prof. Oke. Baik, berarti langsung diperas, masuk ke sendok, lalu ditambahkan kira-kira 1/4-nya dengan kecap ya, sehingga rasanya enak. Dan yang paling penting dia bisa membunuh kuman atau virus dan meningkatkan daya tahan tubuh. Begitu ya, Dr. Indra ya? Ya, benar, Prof. Ya, baik sekali. Para penonton sekalian, ini kan pengobatan tradisional ya, tetapi memang ternyata secara ilmiah memang terbukti bisa meredam penyakit ya. Semoga ini bermanfaat dan bisa dimanfaatkan karena kecap dan jeruk nipis pasti ada di dapur ya. Terima kasih Dr. Indra atas pencerahannya. Semoga bermanfaat bagi masyarakat kita. Salam sehat selalu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.